ddisgyn i Acpan. Allan at Kai Owen. Owen o bell! Ac ergyd gynta'r gêm. Ddim yn bell o ganfod y nod. Kai Owen heb sgorio tymor yma. Ond bron iddo fo roi'r gwylanod ar y blaen. Cyfle cynnar i Matty Hill. Rhoi cwrs Cosby. Pontypridd o dan warchau. Taflad hir. Cael ei tharon o allan at Hill. Coesiad Hill droma. Y peniad! Gan Alex Downs. Mae'n beniad cry. Ond yn syth at George Ratcliffe. A'r golwr yn troi'r bêl dros y bar. Jordan Knott i hyrddio tafliad teg at geg gol y tîm cartra. Bêl cael ei ffenio nôl at Knott. A Knott yn taro bêl nôl i mewn! Ac ar yr ail gyfla, mae Pontypridd wedi mynd ar y blaen. O fe ddath o'na ddim byd. Fe ddeliodd am ddiffyn Bae Colwyn efo'r tafliad gwreiddiol. Fe darodd Knott y bêl yn ôl tua ceg y gol. Joe Smith yn cael blaen i fysedd ati. Ond Chris Gwyn oedd y cyntaf ymatab. Ac ar ôl 1 munud ar 10, gol i Pontypridd. Maen nhw ar y blaen. Chwaraewyr i gyd yn un cor. Yn y cwrt bach. Cic ddofn teg at Amon. Cummings! A Joe Smith yn gorfod bod yn effro i droi'r ymdrech dros y bar. Yr ergyd yn syth at y golwr. Cefnogwyr y tîm cartra yn codi llais wrth i Matty Hill lansio'r bêl i mewn i cwrt Cosby noeth eto! A'r ergyd! Oedd hi ar y postyn ac i mewn! Ac ar ôl 8 munud o'r ail hannar, mae Bae Colwyn wedi taro nôl. Ac ar ei ymangosiad cynta i Bae Colwyn, Harry Owen sydd wedi canfod yr hwyd. Doedd hi ddim yr ergyd lana, ond eithon ni ddim gwahaniaeth. A tafliad i Pontypridd fydd hi. Ymwelwyr ar frys i ail ddechrau. A maen nhw'n tynnu bêl yn ôl at Cummings. Ac ergyd Cummings yn syth at Joe Smith. Ratcliffe allan o'i gwrdd Cosby yn taro bêl yn hir. Joe Hunt. Knott o'i laen o. Mae fo Jordan Knott. Coesiad Knott. A mae Lou Cummings wedi rhoi Pontypridd yn ôl ar y blaen. Cummings yn cyrraedd y bêl gynta ac yn canfod yr hwyd am y tro cynta tymor hwn. A Pontypridd wedi gwneud yn fawr o hannar cyfla. Ychydig dros awr wedi mynd. A mae'n 2-1 i'r ymwelwyr. Mae'n sgoriodd Tom McCready, gic rydd yn erbyn Caernarfon ar nos Calan. A fe'n lithrodd o wrth gymryd y gic yna. Ond bron iddi ganfod cefn yr hwyd. Fel tu mewn a Tom Creamer. At i gapten McCready yn y cylch canol. Tom McCready a Rither ymlaen. Teg at gwrdd Cosby. Pontypridd, bêl allan at Matty Hill rwan. Hill yn mynd i hun! A bron i wergyd o ddisgyn o dan y trawst. Ond cic gol fydd hi. Kieran Lewis. Ymwelwyr yn hapus i gadw'r meddiant. Cyffydiad bach gan Amon. Bêl yn ôl at yr hif naw. Ergyd Ben Amon! A Joe Smith yn gwneud yr arbediad. Ond hyd yn oed wedyn, fi oedd bron i'r ergyd sleifio i mewn. Bae Colwyn yn dal i drio datgloi am ddiffyn Pontypridd. Creamer ymlaen a Downs. Downs i'r llawr. A mae yn Nicor Smotten. A di Pontypridd yn methu credu'r peth.
Fe benderfynodd y dyfarnwr yn y pen draw I bod hi'n drosedd ar Alex Downs ac yn hwyr yn y gêm. Mae yna gyfle I raidd I Bae Colwyn dod yn gyfartal. Ac pan yn ebyn Ratcliffe a brif sgoriwr Bae Colwyn yn gyrru'r golwr y ffordd anghywir ac yn ddofn yn yr amser am anafiadau. Mae'n ymddangos bod y gwylanod yn mynd I gael pwynt. Jared Wright yn taro fel yn hir. Penniad Margetson. O na drosedd. Nac oedd. A Maing Pontypridd yn gandryll. I penderfyniadau'r dyfarnwr ddim yn mynd I ffordd hyn o bryd. Ond Pontypridd sy'n dod ymlaen. Ethan Vaughan! Ethan Vaughan! Yn ennill y gêm i'r ymwelwyr. Ychydig dros funud ar ôl I Bae Colwyn dod yn gyfartal. Cyfla ym mhen arall y cae ac Ethan Vaughan. Wel o ddau gardyn coch yn I ddwy gêm gynta I Pontypridd. Ar ôl ymuno o Solihull Moors yn yr ha. Ond mae o'n dipyn mwy arwr heno achos am y tro cynta mae o 'di sgorio yn uwch gyngrair Cymru.